d'eux. Et mon langage, ou le poème, de même, tendu au double du passé, de l'avenir, retranché du présent, de même que moi, retranché, tranché de foi, demeurant au trou ouvert de la bouche du sexe et de la tombe. Ainsi, des moments de croyance à la lisière de la certitude, dans l'intimidation douloureuse de la pensée, d'une parole faisant pécher de la pensée, moi disant dedans entêté acharné, « Gedanken ist frei, Gedanken ist frei, Gedanken ist frei » tel un mantra, pour que ne soit aucunement, jamais débusquée ma pensée, je pensais, retranchée, tranchée de foi, pour que ne soit empêchée ma pensée. Ainsi, tel un apaisement, dans l'hystérie de l'arrasement de la pensée, parlant muet, parlant silence, pensant silence, sans chercher à trancher. De toute façon, retranché, tranché de foi, sans coutelas pour tailler, découper, diviser, à peine un terreau de lèvres ébréchées, moi qui suis de toute façon retranché, tranché de foi, laissant être ce qui est multiplement dans l'individu de la pensée, moi tranché, retranché, tant de fois soustraite, de moi, de tant soustraite, je parle sans, parce que pas d'eux, là-bas où rien, et encore trop ce rien, en mots réduits à l'ordre du silence, les joignant, nous joignant en ce qui balbutie. Un morceau de pain, l'ami qui roule sous l'index, trop de définitif, trop de définitivement temps. Une goutte d'eau bombe au bout du robinet, la vie rétrécit au reflet d'une goutte, trop précoce à tomber, déjà pendante vers mourir. Le sucre raye le verre, ainsi parler du sucre sur un miroir, dans une galerie des glaces où je me tais pour échapper aux icônes, au dos de la cuillère une psyché pensive, et comme on tire les cartes, je vais doucement du bout des lèvres vers une façon de dire au bout des lettres. Et c'est un matin de pluie. Au bord de la soucoupe, le sucre a fondu et le café est froid. Ce qui reste, parfois, je l'appelle poème. Car toujours le poème n'est que ce qui reste une fois que, après que, avant que, ou alors il ne reste rien. Ce qui reste de mémoire dans le corps et ce qui reste de mots pour dire, une fois tu l'emballement des mots qui s'écoutent, peut-être par défaut, mais c'est le mot qui me reste, comme d'ici où j'écris sans savoir ce qui va rester, ou même s'il va rester, comme par exemple, quand une fois déserté et déshabité enfin le nom, il ne reste que ce qui reste de la soustraction, quand écrire et soustraire, et par ce retrait saisir, ce peut être parfois ce qui reste de la poésie. Quant à ce qui reste du poème, ou s'il en reste, il m'arrive de m'en inquiéter, comme d'une parole de ma mort, tout en sachant qu'elles sont indifférentes, cette parole et ma mort. Je m'en inquiète par sursaut du corps et de la conscience, mais jamais autrement. Sinon la colère m'envahit comme s'il me menaçait, cette asphyxie que provoquent les systèmes, avec leurs orthodoxies et leurs anathèmes. Cela est sans doute injuste, mais tant pis. J'ai préféré les mystiques aux dévots et le silence aux dogmes, si bien que je profère un peu de paroles, que je ne rature aussitôt après, jusqu'à ce qu'il n'en reste rien, ou presque rien. Cette lacération de beaucoup de ce que je dirais, c'est ce qui reste de mon histoire avec la philosophie. Quelques fragments des cahiers de Wittgenstein et la définition spinoziste du bien comme augmentation dans l'être et du mal comme diminution dans l'être. C'est ce qui reste. Avec le poème surtout, comme un essai très difficile, très prudent de réconciliation, tant je redoute ce qui se dit d'eux et ce qui se dit sur, comme un essai de parole qui cesse d'eux. Et cette cessation, ce qui reste une fois que cesse la tyrannie de la parole, je l'appelle poème. De toute façon, dans ce qui reste, j'entends ceux qui restent.
écoutant ta mort dans les mots, qui ôte parole à la parole, et ce qui reste, quand on est de ceux qui restent, et soi-même ce qui reste, est tellement rien de la parole, absence de langue. Dans cette absence de langue, qui est déjà la langue, tourne entre trous, que les mots disant se vident et cette absence les comble, comme les pelletés de terre comblent la tombe, et les mots qui restent emplissent ma bouche, comme la terre emplit la tienne. Ce qui reste de toi, par exemple, tes pieds devenus rigides, que l'on n'avait pas pu faire entrer dans tes chaussures. Je revois ces chaussures mal mises, et cela me travaille de n'avoir pu remettre tes chaussures mal mises, comme si tu avais à marcher, comme si tu marchais, mais tes bras et tes mains étaient chauds et souples, et je les ai placés comme tu le souhaitais. Voilà ce qui reste dans ma mémoire, dont il ne restera rien. Ce qui reste, c'est parfois trop muet et trop prolixe pour une bouche. Ce n'est pas le silence qui reste, c'est le mutisme. Et le ciel parcourt le ciel immobilement. Ce qui reste des morts, c'est aussi le ménage des morts. Après la mort du père, j'ai fait le ménage, les vêtements, le linge, la vaisselle, les papiers, les objets. On trie, on jette, on donne, on prend, on range. Ce ménage de ma mort, je l'ai fait ensuite pour des morts familiaux plus lointains. Pareil, le linge, les vêtements, les meubles, et même pour une très vieille morte par surprise en plein mois de juillet, d'une crise cardiaque emportée 2 jours après par les pompiers, le ménage des premiers verres, de gros verres blancs qui couraient sur le carreau à l'emplacement du corps. Et pareil, le linge, la vaisselle, les meubles, les papiers. Et maintenant, le ménage de toi. Celui-là, impensable. Et pareil, ce qui restait de toi, de toute ta, de notre, le linge, les habits, les papiers, les livres, un an entier a duré ce ménage de ta mort, vidant sac par sac, moi aussi vidé sac par sac. Et maintenant qu'il faudrait vendre la maison où ont échoué ces restes des morts, et que je vide tout, c'est comme s'il fallait que je me charge du ménage de ma propre mort. Dans ceux qui restent, j'entends ceux qui restent. Moi-même, restant à l'inventaire de ce qui reste de toi, de nous, mémoire gibecière prolifique, pleine d'oiseaux tués, il reste tant que je voudrais dire tout ce qui reste, sortant de ma bouche, débrassé de colombes, de lièvres, de tisons, de foulards, en quantité inimaginable. C'est incroyable, ce qui reste d'une vie. Cette immensité dans la mémoire. Et je voudrais dire, toute cette immensité soustraite, il faut que je dise, toute cette... Et puis non, la mort fait des mots une obscénité. Ce qui reste n'appartient qu'à moi, qui appartient pour mi part à la mort. Et ce qui reste de ma vie à ce jour, c'est ta mort. J'entends ce qui reste, et je n'entends plus rien. Ce qui reste de toi, je ne peux pas l'imaginer. Pas imaginer ton visage, tes yeux, ta bouche dans leur chair, ou ta chair pourrissante, ou tes yeux d'un regard extrême et inépuisable, avec les pupilles crevées par les gaz de la fermentation. Je sais, peux voir même, mais je n'entends pas ces mots-là. Ils sonnent blancs, je ne les comprends pas. Ce sont des mots écrits, mais d'impossibles paroles. J'entends ceux qui restent dans ceux qui restent. Et dans ce labour du verre qui retourne mes mots, j'entends soudain vers comme vers le cadavre, ou bien je lis dépouille et le mot fait défaut, jusqu'à tel plus que les dépouilles sonores et j'entends dépouille jusqu'au moment où la langue part en lambeaux, et jusqu'à ce que je ne comprenne plus ce dont je parle, comme dans cette difficulté à dire tu n'es plus quand le mort n'est pas vivant, quand il mort. Et comme ça, des heures durant. Et ce bruissement sous les mots qui les effritent, c'est aussi ta mort. Mais pour toi, parce que plus solitaire en mort que moi ici, avec pas même comme moi pleurs et chagrin, avec rien, ou alors où et avec quoi toi, ce jour de printemps pluvieux, à la lisière du bois de Boulogne, avec les pigeons et les fleurs mauves des trèfles, tu te souviens de ce tréma sur le bienvenu de Montparnasse, qui a isolé pour nous le monde entier nous accueillant, et de mes trèfles à 4 feuilles que tu nommais herbe à lapin. Ces trèfles, sous leur enveloppe de scotch, je te les donne, au cas où demeurerait monnaie de notre âme, comme glisse entre mes doigts cette menue monnaie d'un bonheur mort, pour toi, à qui ne reste rien en mort,
et même pas savoir et sentir de la mort. Ou alors, mais cet alors est trop démesuré pour un tissu d'âme élimé par la peine. Pour toi, parce que sans yeux, t'offrant ce que mes yeux voient sous la pluie fine qui nettoie l'horizon, cette maison sur les hauteurs du port, semblable à celle que nous aurions habitée, comme une parole ou un geste amoureux, comme nous aurions regardé ensemble ce ciel pervenche du sud sur la mer grise, et les aurions trouvés beaux dans leur présent, sans en espérer plus, et l'air frais qui fait légèrement frissonner les épaules dans l'odeur des eucalyptus et de l'iode. Il n'y a pas de preuve, mais la peau n'en a pas besoin, ni les nuages dans le jaune de l'aube. De la mer séparée ne reste plus qu'une ligne au bout bombé du ciel, de toi à moi, cette ligne qui va sombrer. Faim et de sueur, des mots chuchotés, le touffu du temps, puis son dépouillement. L'escalator chemine profond sous le hall de la gare. Sa lenteur cérémonieuse porte la cavalcade des voyageurs pressés avec l'emphase d'une procession. Le ralenti les fige, estompés et flous sur les parois de plaques métalliques, fresques lointaines qui s'interrompent par pause, par durée d'acier étincelante et vide, une évidence dans la disparition, l'absence de drame et de douleur, un glissé cinématographique sur l'écran immobile du temps, en sandwich entre le piétinement agité du dessus et d'en bas, dans un retrait contemplatif, l'apesanteur, la fascination des anges et des aréonefs, le luxe d'une ascension pour rien, sans ciel ni chute, l'innocence métaphysique de l'escalator. Saleté du train, les chiottes puantes, bouchées des troncs, maculées de pisse et de graffiti, et un enfant d'une dizaine d'années, accroupi, clapant du pied et gueulant « Oh putain, oh putain, oh putain, oh putain, oh putain !» Dans le compartiment, une impuanteur d'urine et de godasses autour de deux vieilles tapis dans un coin et l'odeur de pâté mêlée à celle de la sueur. Le gamin dit « Putain, ça pue, putain, ça pue, putain, ça pue, putain, ça pue !» Et la mère « Mais mon chéri, c'est du pâté, les gens mangent !» Putain, ça pue, putain, ça pue, putain, ça pue. Viens, mon chéri, on va plus loin. Putain, ouais, ça pue, putain, ouais, ça pue, putain, ouais, ça pue. La grosse anglaise mange son sandwich au pâté en lisant un international best-seller. Les baquettes du compartiment sont crevées. Dehors, ciel cérulien, au couteau, et identiquement la mer. L'enfant, putain, ça pue, putain, ça pue, putain, ça pue. Un homme dans son portable. Allô, Anna Maria. Anna Maria, Soledad. Le bleu comme un festin que nul ne regarde. Anna Maria, los oros de Anna Maria, la mia vida. Putain, merde, ça pue, l'enfant encore. Et l'homme toujours. Anna Maria de la mia vida. Le wagon sent les chaussettes sales et l'entrecuisse. Sur la porte du compartiment, on va te faire enculer pédale. C'est sous mon avis, tu connasse. Et l'enfant, putain, ça pue, putain, ça pue, putain, ça pue. La mère, mon chéri, viens, mon chéri. Sur la page de l'international best-seller, une femme écarte les jambes. L'enfant emplit la fente avec le pouce. Anna Maria, ta peau comme la nuit, t'as à peine deviné quand la nuit tombe et que putain, ça pue, l'enfant toujours. Et le ciel qui défile à l'envers, dans le miroir, et égaux la mer et la vague de branches fouettées, et cela, quand je le vois, c'est ma vie, plus jamais, qui aura lieu. Je me souviens alors, la détestation du langage. Finalement, ce n'était que cela, la peur dans la langue comme une échine pliée, et 12 heures durant, fuyant l'enfant, putain merde, va te faire, la mer, la mort, merci. Un chatoiement de paillettes et d'émaux. La joie est un continent large. Dans son espace océan, un pistil fait événement. Un griffonnage sur une liste de pressing aimanté contre le blanc d'un réfrigérateur. Un caddie de supermarché. Une voix qui pulse par volée de son. Une balle bondissante cogne à la plèvre, à la cage des mots, à leur respiration. La Gaillacienza vibre à la corde du souffle, une ride bifurque à l'amande de l'œil, des torrents enjambent le casque de la vue. Je passe ma main sur ta photo, ma main patte plutôt que main sur ton visage, sur ta photo. Pas seulement à cause de la meute des animaux d'amour convoqués au vestiaire des amants, tous les mailles d'Hilibert, Flichling, Coneco, Kilovelive, à cause du geste.
de mon geste, passant ma main sur la photo de ton visage, comme maladroit, comme primitif, comme animal, ressurgissant au bout des gestes oubliés, comme cet autre qui me fait passer ma main sur ma tête d'avant en arrière, mein Arm über meinen Kopf wie in Berlin wenn, ma main sur ma tête. Comme j'ai vu les singes le faire, comme j'ai vu cette femme amazonienne le faire devant son enfant mort, comme cela ne se fait pas, mais le faisant dans l'intimité de la douleur semblable à, comme celle de l'amour, passant ma main sur ton visage, passant ma main sur mon crâne, primitivement, rituellement, ma main. Comme tous ceux de mon espèce, je voudrais célébrer mon espèce, car mon espèce célèbre le tout du tout de mon espèce. Mon espèce célèbre le bonheur et la peine de son espèce, la douleur et la jouissance de son espèce. Mon espèce célèbre la naissance, la mort, les âges, les séparations, les retrouvailles de son espèce. Mon espèce célèbre la joie, l'extase, la souffrance, la folie, l'horreur, les crimes de mon espèce. Mon espèce célèbre les saints, les artistes, les poètes, les savants, les sages, les héros, les rois, les prophètes, les faux prophètes, les bourreaux, les martyrs, les tyrans, les criminels de mon espèce. Ainsi est mon espèce qu'elle célèbre le n'importe quoi de son espèce qui se réjouit autant de la vie que de la mort de son espèce. Car mon espèce est une espèce qui détruit sa propre espèce. Mon espèce s'extermine au nom du mal comme du bien, du passé comme de l'avenir de son espèce. Mon espèce massacre mon espèce au nom de ses terres, de ses dieux, de son or, de ses croyances comme de ses incroyances. Tout rentre, tout fait ventre dans le carnage de mon espèce par mon espèce. Mon espèce est le meilleur auxiliaire de la mort et des souffrances de son espèce. Mon espèce étripe mon espèce au nom de l'amour, de la liberté, de la justice, de la vérité et de tous les anciens et futurs paradis de l'espèce. Mon espèce ravage mon espèce au nom de l'humanité comme de l'inhumanité de mon espèce. Mon espèce pollue ce qu'elle invente de plus sacré dans le fumier de mon espèce. Et mon espèce tue et traite les autres espèces comme sa propre espèce. Mon espèce entasse les bêtes qu'elle mange dans des hangars où elles pourrissent vivantes et enferme dans des camps où ils pourrissent vivants les membres de son espèce. Mon espèce viole les femmes et les enfants de son espèce. Mon espèce pend, fusille, bombarde, gaz, démembre, écorche, poignarde les hommes, les femmes et les enfants de son espèce. Ainsi est mon espèce plus sanguinaire et malfaisante que toute espèce. Même les porcs ont plus de parcelles divines dans leur poigne que mon espèce. Même les porcs ont plus de chances de gagner l'éternité que mon espèce qui martyrise toute espèce, y compris sa propre espèce. Comment peut-on célébrer une espèce aussi nuisible que mon espèce, une espèce oublieuse et avide, qui se soumet au pire de l'espèce et anéantit les meilleurs de son espèce pour ensuite les célébrer. Car mon espèce se rachète et achète son humanité en célébrant les victimes de mon espèce. Et les tessons de lumière qui éclairent la nuit de mon espèce servent de pardon à la cruauté de mon espèce. Il faut être une espèce décervelée comme l'est mon espèce pour croire qu'un Dieu tout-puissant puisse absoudre ses crimes contre son espèce. Il faut être déboussolé comme l'est mon espèce pour imaginer qu'un quelconque infini puisse ressembler à celui qu'invente à son image la sauvagerie de mon espèce. Car mon espèce se sert de ses dieux pour mettre à mort les membres de son espèce. Mon espèce peut louer le créateur de toute espèce, puis au sortir de ses prières, crucifier, lapider, égorger en son nom d'autres membres de mon espèce. Comment croire aux dieux de mon espèce, qui sont des dieux déféqués par la cervelle détraquée de mon espèce? La fente d'infini qui traverse le nom de Dieu dans mon espèce est ramenée à la mesure de la porcherie de mon espèce, et aucun Dieu ne peut ressusciter l'âme de mon espèce assassinée par mon espèce. Ainsi est mon espèce, qu'elle fait endosser à ses dieux la porcherie de mon espèce. Qui
sauvera mon espèce de mon espèce. Une espèce qui se gorge de meurtre est une espèce condamnée à la non-éternité de son espèce. L'âme de mon espèce fond comme glaçon entre les mains sanglantes de mon espèce emportée par sa peur et sa passion de la mort. Car mon espèce passe le plus clair de sa vie à amonceler richesse et prière contre la mort et à se soustraire à la vie pour se donner à la mort. Mon espèce dépense des trésors d'intelligence à se persuader que la mort est la vie et que la vie est la mort. Mon espèce a honte du désir et de la vie auquel elle préfère la putréfaction de la mort. Mon espèce préfère s'insulter par les organes et les actes du plaisir de sa propre espèce plutôt que d'accepter la mort. Mon espèce a une perversion de l'âme infiniment plus grave que les perversions du pauvre corps animal de mon espèce. Il faut être déglingué comme l'est mon espèce pour s'enterrer vivant dans la mort et vouer sa vie à la mort. Mais ainsi est mon espèce, qu'elle préfère les délires de son esprit malade à la fragilité mortelle de son corps. Double et duplice est mon espèce, qui martyrise le corps animal de mon espèce par peur de la mort et se console de la mort contre la chair animale de mon espèce. Car mon espèce se love sous les mamelles des mères de son espèce et entre les bras et les cuisses des autres membres de son espèce pour oublier la mort. Mon espèce dépaisse les corps des mères de son espèce, abat les vieillards de son espèce, écartèle les femmes de son espèce, arrache les couilles des hommes de son espèce, puis brandit ses trophées pour amadouer la mort. Mon espèce peut le matin bercer ses enfants avec des yeux de biche, aller en éventrer d'autres 2 heures après, puis se laver le sang des mains au robinet avant de dorloter de nouveau la progéniture de mon espèce. Ma folle espèce, affolée par le temps infime de son corps, préfère mourir sa vie plutôt que de vivre la durée si courte de son corps. Mon espèce, terrifiée par la mort, se précipite dans la mort par frayeur de la mort. Mon espèce creuse dans sa chair le sillon de la mort et l'âme de mon espèce dégringole dans le trou du cul de la mort. Ainsi est l'instabilité effrayante de mon espèce pétrie de nuages de fange et qui remplit de fange et de nuages la fosse de la mort. Infini sont la bêtise et l'orgueil de mon espèce, qui sacrifie mon espèce à sa goinfrerie de bien durant sa vie et à sa goinfrerie de survie après la mort. Il faut être abruti comme l'est mon espèce pour détruire la terre, se payer à elle-même un impôt sur la destruction de la terre et continuer de la détruire jusqu'à sa propre mort. Il faut être aveuglé comme l'est mon espèce pour ne pas voir que la terre et l'univers se fichent de mon espèce. Mais l'immensité de prétention et d'imbécilité de mon espèce est le seul infini accessible à mon espèce. Mon espèce fait de sa vie le croupion de la mort. Mon espèce essuie son avenir sur le paillasson de la mort. Toute la vitalité de mon espèce se consume à remplir la panse de la mort, à combler le trou du ventre de la mort par la mort. Et la mort déborde dans la vie de mon espèce, recouvre la vie de mon espèce, enfouit sous elle la vie de mon espèce. La mort jouit dans mon espèce. Ainsi, célébrer mon espèce revient à célébrer la mort. Si je pouvais, je sortirais de mon espèce. Mais je suis de même espèce que les autres membres de mon espèce. Comme tous ceux de mon espèce, je loue et vitupère mon espèce. Mon effroi devant la cruauté de mon espèce fait de moi un membre commun de mon espèce qui se distingue par l'amour et la haine de son espèce. Comme tous les membres de mon espèce, je suis de cette espèce qui étrangle et étreint, bénit et maudit les membres de son espèce. La seule issue pour un membre de mon espèce, conscient de la dangerosité de son espèce, est de s'immoler ou de se faire exécuter par son espèce. La seule issue qu'aient trouvée les membres clairvoyants de mon espèce pour échapper à la honte et à la fatalité de mon espèce est d'être mis à mort par leur espèce. Ainsi, les membres de mon espèce bienveillants à l'égard de mon espèce n'ont-ils d'autre choix qu'entre le meurtre et la mort? Double et duplice est mon espèce,
qui célèbre également la destruction et le sacrifice des membres de son espèce. Duplice et double est mon espèce qui protège et étouffe contre sa poitrine les membres de son espèce, car mon espèce serre dans ses mains les mains de mon espèce. Mon espèce accueille au chaud des plis de son corps les corps de mon espèce. La tendresse de mon espèce pense les blessures de mon espèce. Mon espèce ouvre désespérément son cœur et son âme à mon espèce. Mon espèce illumine la nuit de mon espèce. Mais si grande est la versatilité volatile de mon espèce qu'il suffit d'une rognure d'ongle pour qu'elle se prosterne de nouveau devant la mort. Ainsi est mon espèce qu'elle pétrit le pain de la vie et se partage celui de la mort. La soif de paix de mon espèce est un fétu de paille emporté par la violence de mon espèce. L'animalité humaine de mon espèce, une larme noyée dans le torrent de l'inhumanité humaine de mon espèce. Le dévouement de mon espèce est une poignée de terre arrachée au continent de férocité de mon espèce. Le flot d'amour de mon espèce, une goutte d'eau dans l'océan de sauvagerie de mon espèce. Le courage de mon espèce devant la mort est un grain de sable face à la lâcheté de mon espèce qui se voue à la mort en donnant la mort à son espèce. Car mon espèce a inventé 1000 manières d'assassiner mon espèce, mais pas une seule manière d'aimer continuellement les membres de son espèce. Ainsi, son espèce est au-dessus des forces de mon espèce. Toutes les ressources de fraternité et de compassion de mon espèce, toutes les capacités de sentir et de penser de mon espèce sont insuffisantes pour parvenir à aimer continuellement une telle espèce. Il faut être un joyau de l'espèce pour ne pas vouer aux gémonies une espèce aussi bornée et destructrice que mon espèce. C'est pourquoi mon espèce célèbre les joyaux de son espèce qui parviennent à ne pas honnir leur espèce. Mais mon espèce est trop envieuse et jalouse pour célébrer vivant les joyaux de son espèce. Mon espèce ne célèbre que mort les bienfaiteurs de son espèce et se lave de ses infamies par le remords. Ainsi est mon espèce adorant le remords et les prophètes du remords qui lui enjoignent de se repentir pour mieux se soumettre à la mort. Ainsi est mon espèce toujours gagnante à la loterie de la mort. Le cœur de mon espèce est le charnier métaphysique de la mort. Mais dans son cœur, mon espèce ne cesse de pleurer sa mort et ses morts. Telle est mon espèce, qu'elle pleure les victimes et les morts dont elle remplit l'histoire de mon espèce. Telle est mon espèce, qu'elle célèbre la moelle de la vie dans l'os de la mort. Ma pauvre espèce souffre de la maladie et de la douleur de la mort. Ma malheureuse espèce, affolée par la mort, se jette follement au cou de la mort. Ma misérable espèce se meurt d'avoir nommé la mort. Comment célébrer cette tragique espèce qui se débat mortellement dans sa terreur de la mort? Comment célébrer l'insoumission de mon espèce asservie par mon espèce? Le rire cosmique de mon espèce devant l'inconséquence de mon espèce? La révolte tenace de mon espèce contre la tyrannie de mon espèce, la douceur délicate de mon espèce outragée par la brutalité de mon espèce, la résistance inflexible de mon espèce torturée par mon espèce, la dignité de mon espèce humiliée par mon espèce, l'intelligence de mon espèce dilapidée par la sottise de mon espèce, la générosité de mon espèce élimée par l'avarice de mon espèce, l'ingéniosité de mon espèce dévoyée par la rapacité de mon espèce, la puissance de mon espèce submergée par l'impuissance de mon espèce, la lucidité de mon espèce anéantie par l'aveuglement de mon espèce, la grandeur de mon espèce rongée par la petitesse de mon espèce, l'espoir de mon espèce étouffé sous le désespoir de mon espèce, la rébellion obstinée de mon espèce écrasée par mon espèce, les sanglots de mon espèce conduits par mon espèce dans la vallée de la mort. De Saorge, les mots, le vent, les herbes racontent. Mâcher, ruminer entre source et rivière est une activité spirituelle. 7h40. 8h20, ce qui s'éboule et se moissonne entre pics et monts. 9h45, le soleil s'est levé, la nuit aussi en lui. 10h25, l'air, la voix leur portant. 11h05, où se dispersent pollen et débris. Vendredi, toujours 17 août, monastère de l'Est, 12h, le ciel, l'épervier est rectifié. C'est donc de 7h à 12h. Voilà.
Et s'étend une écriture, un récit narratif, et qui passe au poème, revient. Donc quand je dis que c'est une horreur à lire, c'est que simplement, quand on coupe, on n'a plus du tout ce passage méditatif, voilà, c'est tout. Donc je vous en fais quelques fragments, mais c'est un livre qui se lit en continu, puisqu'il raconte, et à la fois les souvenirs d'enfance qui reviennent, etc. Alors, je vais lire ce livre. Hier, au retour du petit déjeuner dans la salle commune, matin et son événement, fruits en offrande sur la table, repas de la bouche et de l'œil en pyramide de pêche et de brugnon, et grappés de raisins tombés du compotier, le manger et le boire matinaux dans leur cérémonial, le mystère omnivore et sa métamorphose de l'autre en soi. Il y a de la dévotion dans les mandibules, de la sauvagerie et de l'exaltation. Ce qu'on voit, cuivre de l'huisserie, ou présence nocturne, touffe d'herbe ou filature de rayons, ce qu'on croque et qui craque sous la dent, les frités des biscottes, une croûte, un pépin, ce qui disparaît, ce qui apparaît, se défait et s'inverse dans le tremblement de l'aube. À écrire, nécessairement après coup, ce qui mène aux mots, ce qui les détourne de leur cours est là. C'est un peu. Et là, érosion, alluvion, berceau et caveau arrimés à une même drosse sonore et aquatique. Écrire mâchonne de l'absence, le dit des dents plantées dans la chair farineuse d'un abricot à tourner court, le trompettant martial reste en rade dans les gencives, troupe d'on ne sait quoi consigné à la caserne. Un geste maladroit a fait dégringoler l'étagement des fruits floraux dans leur dispersion. Sur la table, la ponte grumeleuse d'une orange. Au berre de la voûte, son échappée... Excusez-moi, je ne vois pas, mais oui. Au berre de la voûte, on y voit, ici, tout à l'heure. Au berre de la voûte, son échappée marine, dans le brassage liquide de l'aube et les colonnes crayonnées de volutes. Le haché menu de chaque instant et le seuil de la chambre, aussi inexploré que l'univers. Le jour se lève lentement, capuche sur les pics dans l'ombre d'une aurore géomètre qui joint et sépare les couples contraires. Dans sa mince ligne, l'espoir ou le regret d'unité commun à toutes les croyances. Une lumière rasante grimpe à un auréole derrière les montagnes avec une insistance de sensation tue. Le matin sent la mûre et l'humide, sa graine nichée dans l'accorbellement des crêtes. Le jour s'épaissit, un peu confit, son attendrissement dans l'un peu amolli de tout. Son dessein est le nôtre dans le vide un peu branchu entre les particules et l'appuyer sur rien d'une humanité violente et frêle. Le muscle tendu, le monde tournant le dos, sa vase élastique, un peu de cela prend au corps, avec le lancer nerveux du figuier, ses feuilles mains, les nôtres, et la joue bleuie de coups d'une femme qui aile les rares passants pour parler à quelqu'un. Ce matin, pimenté de peau, de débris de rêve, et déjà nous escortant de l'imprévisible. Ou bien le petit moine méditatif, là-haut de ceux, juché sur son buffle, et le troupeau totémique des bêtes rameutées par le babillage amoureux. Les meutes que nous sifflons n'ont d'autre litière que nos voix. Appelle-les à la rescousse, ta voix rassembleuse, son épervier dans la clarté incisive, d'un matin un peu sorcier, un peu crayeux, un peu l'enlisse, ce matin un peu écrit sur la page du pré, sa verve follette de cerfeuil, d'hysope et de coquelicot, et la parole à la jambe des arbres. Je dis simplement ça. Le texte est truffé de sonnets très serrés, donc le sonnet anglais, c'est pour ça que vous ne voyez pas les intervalles. Le sonnet français, il y a des intervalles entre quatrain et tercé, le sonnet anglais, non. Donc c'est sonnets non versifiés, mais en revanche, sonnets qui ponctuent le texte, qui sont à l'intérieur du texte, et qui sont ceux qui se ressentent après. Donc elle va lire les sonnets, ils sont très serrés, donc il faut se laisser aller à la musique, essayez pas de comprendre. Laissez-vous, je veux dire, de saisir, laissez-vous aller. Voilà. Et après, je relirai le deuxième passage. Échappée. L'aurore métissée de nuit casse dans le bricolé du bout à bout. Elle inaugure pourtant, ne serait-ce qu'un émiettement et une taie de ciel amidonné.
Ce qui nous fend de manière violente, intempestive, libère du dansant et couve, cotonneux, sa dose d'irréel. Son cuticule d'œuf de caillis en dôme tacheté sur le faîte des tuiles, ce qui balbutie à l'entrevue du jour et de la nuit, aucune bouche ne le prononce. Cette défaillance ordinaire dissout les catégories. Ce qui s'élimine ainsi de jugement est libératoire. Tension tenue entre grenouilles d'arbres et monts jaunes, la fine armore et l'effroi de la terre étoilée morte. La lumière forge à plusieurs enclumes, le désir a de nombreux confins, l'esprit a son besoin d'illimité. Page 106. Tu veux qu'on se mette là? Parce qu'on n'y arrive pas. Non, non, je touche rien. Dans le couloir désert, son épaisseur de passé empesé par la nuit, ta jambe plie souple sur le sol, l'éveillant. Ça importe, la démarche, l'allure, la tenue, la voix dévêtue d'elle-même, l'oreille ouverte à son vestibule, un coulis de froid à travers une embrasure mal jointe, une trace de savon sur le menton, le souvenu d'un hémicycle urbain, son éruption frontale. D'un geste emphatique, buste bombé, ample rotation des hanches, un pensionnaire pousse la porte de la salle à manger, happé par le moment à venir, son bruyant, sa convocation à la parole et ses pauses publiques. Je pivote pour l'apercevoir et ses demi-cercles ordonnent le matin à la circonférence. Ça importe, l'arc cassé net de la corniche, une rectification d'erreur, ton parfum, l'opportunité, le kairos, le coup de pouce de la destinée, l'ellipse hasardeusement tracée par une traînée de suie sur le stuc. Le matin se décline courbe tronquée et tournoie dans ses figures. L'arc et la flèche à la cible de l'esprit, la reine du monde et sa barbarie, le bol et le bâton de la largesse fraternelle, la piste de siècle pour la ronde instable de vie funambule, l'hyperbole du désir et les circonvolutions du corps, tuyauterie. Ça importe, l'attente, le seuil, le pas encore là, l'intimement là, le déjà là de l'évidence, l'ellipse, le tact et le sens de l'élégance. Un centre intérieur translucide et accueillant sa perle frangée de flagelles émotives. Les tonneaux de jardin en toile verte débordent de feuilles et de rameaux émondés. Je soupèse du coup de cette vapeur végétale, alourdie par son tassement. L'autre bras, pendu le long du corps, se soupèse dans l'air. Muscles tombés, ondes d'hésitation dans le désaxé et la montée des bruits du jour qui s'élevaient entier, meurtri par lui. Ça importe, le définitif inconnu, le suspens bondi d'une main qui se lève, le soi instable, la compagnie des livres, le cagibi mental, le marbre majeur de l'air, la pauvreté du cœur et de l'esprit, l'ébouriffé de nous et d'un pigeon qui secoue son carquois de plumes dans le fouetté d'un mot et sa révélation. Je note, plus que tout, l'humain est cafouilleux. On verra plus tard, ou jamais. Ça importe, le cafouilleux, ses errances, son mâchouillage, ses relents poisseux, le début de moisissure dans les tonneaux de toile, les paillettes de lessive sur le verre dépoli, le balai emporté des moineaux, le quoi encore, et puis ça se perd. Sur le bitume taché de goudron frais, publicité de massage thaïlandais et bourgeons rabougris. À mi-hauteur, un portique de briques, un socle sans statue, ses bas-reliefs salis de taches noires, 2 motos à 3 roues, moufles fixées au poignet du guidon. Vers le haut, frondaison d'acacia, arcade, corniche, corbeau en mufle de lion ou de Louis XIV. Ça importe, l'enquête des yeux de bas en haut, cette méthodique des mots, la privation de quelque chose qui continue, son cercle encore, et d'autres circonvolutions moins définies, mais vitales, l'imprévu d'un regard, sa présence dans le papier bulle du matin, la mienne à son pourtour, ou qu'un passant traverse la rue comme on va à sa perte. Puisque, parce que, car, donc, les charnières du besoin d'expliquer, de comprendre, justifier et sa sorte de délire se dévissent. Ce qui se dit et se fait pend aux arbres, son paquet d'imperceptibles ploies leur frette. En réalité, c'est le vent. Mais les deux yeux n'ont pas toujours une vision semblable, ni conforme à une unique version.
Voir et sans pis-aller, ni marchepied, ni escabeau, ni autre disposition d'échelle, des vis qui sortent de leurs planches, le fracas du montage tombant dans le désensemblé, un poids, son poids, un peu partout. Ça importe. Les articulations du langage, les rondelles du répétitif, le chagrin du monde, son monticule de brutalité, et pareillement, le chemin direct du retour à soi. Un galbe de jarret sous le tissu, un segment de temps sans intention, la jointure des corps amoureux, le tout à l'heure empli de toi et le maintenant qui m'en éloigne. Je traverse le couloir, pousse la porte du hall, branche le GPS, conduis la voiture, monte des escaliers spacieux et à balustre, redescend par l'ascenseur étroit à double porte, arrange des bagages dans le coffre jusqu'au-dessus de l'appui-tête, met le contact, desserre le frein à main, pousse insistant sur le bouton qui résiste, tourne le volant, surveille les 3 rétroviseurs, intérieur partiellement masqué, extérieur gauche et droit, pianote des pieds sur les pédales. Entre-temps, j'ai bu à une terrasse de café, parlé avec des amis, manipulé des cadres, des cimaises. Ça importe, l'amitié simple, le sans accident d'un seul tenant affairé, mais aussi son entièrement pourtant et bien que choses et mots ne virent pas ensemble dans la même direction, ainsi la plaie et la croûte où le devant-là existait. L'ordinateur, sur son étui de feutre décentré vers la gauche, ma main droite tournant avec la souris, esprit tournant, décalée eux aussi, ça importe. L'enceinte des braillements autour d'une taille, la boucle bouclée de bouche à oreille, un delta de grande marée dans la nacette de la basse montagne, sa couleur grange à foin, ouverte aux intempéries et son piège de lointain, le disque dédoublé de l'iris, la prise de risque, les pourquoi et le reste sont spiralés dans le mouvement de la parole à l'écho au tout mouvement de la vie. Allez. Je marche dans des égratignures de lointain, entre la ferraille, le béton, le tremblé des enseignes, le reflet des vitres et la chair des passants, nos histoires emportées par l'histoire comme un banc d'huîtres, les coques déblayées d'un revers de coude. La tombée du jour clignote d'une lumière chiche pendue à son absence. Le bruit des bouches contre la vitre où nous nous tenons debout serrés dans un bus, immobile sous le ciel immobile, et en nous, le déplacement est continu, disant monde, en nous contenant dans lui, mais sans connaître comment nous vivons, comment il vit, comment nous vit Fontaine. Poussant les vantaux et les portes avec des yeux minéraux dans les pupilles d'un inconnu, et le monde a une tête inconnaissable, un parfum de myosotis, une odeur de moisi, et nous l'énumérons comme un garde-fou, car nous sommes dépareillés et divisés par un cil, enflammés par une allumette, sans place juste, sans compréhension qui ne soit à recommencer au balbutiement, nous errons loin à un estuaire de nous-mêmes, jetant aux comètes des vœux de félicité et des pierres à nos faces. Je marche dans des buissons de ruelles, sous le treillis des gaules de tramway et de fils électriques au centre d'avenues ombragées, et mes doigts sont des branches que la pluie ne plie pas, et les feuilles, les mains qui sont serrées, le plâtre de nos bouches, nous le régurgitons, l'herbe court plus loin que nos langues, son aigu de fines lames, sa musette de graines minuscules, foulée aux semelles, gaies, mais peu multiplie nos paroles, postillonnant sur une mer coupée. Je marche à côté d'un enfant privé d'enfance, d'une femme drapée d'un sari, d'un passant pressé, sa tête petite loin des pieds vers lesquels il penche un regard désorienté et doux dans le bruit de nos pas, le mêlé de nos destins chargés de ressemblances, habits rangés dans les armoires, où glissent les doigts entre les linges repassés, boutons boutonnés au cou et à la taille, nous allons vêtus de frais pour boire à la capitale du cœur, puiser une pulsation de paix dans nos veines, tirer de l'omoplate une aile de phénix ou de djinn, bondir d'une vitesse sans forme, asseoir le tout de nous à son orbite, et nous lançons nos pantoufles et nos mules, rangés au bord du lit, balancés le bout de l'orteil, shootant un ballon dans les buts avec des hurrahs de reconnaissance et d'enthousiasme, pour nous seuls, pour chacun seul, la vie compliquée simplement de s'interrompre. Voir
toucher, goûter, entendre s'étoile dans l'iris, et la mer remonte aux gencives, clapotant la vague petite sur le gaufret du sable, et la langue passée sur les lèvres les humectes de salive et d'appréhension. Parcourant les routes, prenant l'avion et le frais sur le perron, lavant des plis de chair humide, de sueur, nous nous endormons sur des couches faites pour nous, pour y naître et mourir, absents des deux côtés des mains, et dans nos bouches qui chantent des ballades amoureuses, entonnent des hymnes guerriers, psalmodient des prières, nos mots se mêlent au sang mêlé, nos mots se mêlent au même sang salé, des lèvres amoureusement mordillées et des massacres. Je marche à exagérer, les yeux tournés vers un frottis de lueur admis par les phares, une accolade amicale, une largesse de pièces tombées pirouettant autour de leur lunule de bruit, décollant les syllabes du cri, échappant à ce qui m'échappe, dans la déraison emportée de nous-mêmes. Ma démarche zigzagante reflète l'inaccompli, un filet plein tapant contre la jambe, et nos promesses sont une miette de viande à la gueule d'un requin, non pas une claudication d'Oedipe résumée. Je marche, la vue enfin tournée vers elle-même, lisant les vers d'Homère, de Dante ou de Simon Lumande, le bienfaiteur, redisant après lui qui jamais ne se redit lui-même « Je suis un piéton, rien de plus ». En mémoire de la part sauvée de nous-mêmes, loin de la terre, d'Orion, de leur chasse et de leurs joutes sanglantes, loin du scorpion et de la balance, de la pesée des comptes et de toute humanité calculée à son taux de regrets et de douleur. Dans le muet de la grande ours, un chaud de bête, membres noués peau sur peau dans le tendre, palpitant de l'aile du nez et de la nuque au lobe de l'oreille, au clignotant de l'âme à son ravissement. Grâce soit rendue pour une fois au bienveillant piéton, rien de plus, dans l'humilité du pas à sa mesure humaine. Dans l'humilité du pas à sa mesure humaine. Je marche sur le ciment fissuré de hangars désaffectés, dans des allées de supermarchés remplissant des caddies de mangeaille, sur les plaques de goudron fondu d'un quai, où des hommes meurent de faim près de ballots de marchandises, pourrissant dans les tubes des pluies tropicales, buvant à même le goulot du vin ou des alcools forts, dégoulinant aux commissures des lèvres, redressant le menton, l'essuyant du revers de la manche, penchés en avant, riant et toussant. Le soir tombe qui agrandit les montagnes, et un frisson nous laisse apeurés et pensifs. L'encre des journaux froissée entre nos doigts, les noircis de ce que nous sommes. Puis nous fermons la porte du bureau, le portail de l'usine, la fenêtre de la maison, la clôture du pré, le rideau de la boutique, et nous effaçons la rouille, le charbon de bois, le ciment, ou la poussière en frottant nos mains contre nos cuisses, le cercueil mêlé de terreau et de songe, berçant du rêve sur nos genoux. L'équipement de lumière dans les trois du soleil qui décline ressemble à notre indécision suspendue à notre monde, à notre précipitation entre les mondes, à l'avenir tassé dans un nid de poule. Je marche sous la découpe réciproque des arbres et de la nuit, dans la durée suspendue de son attente, le temps d'un poids levé de la poitrine, d'une cicatrice sensible, d'une éclaircie dans l'entre-deux de la méconnaissance. Ce que nous laissons d'empreintes sur les verres, les couverts, les briquets, les valises, les sacs et les paquets que nous transportons sans cesse, nous fait croire à l'immensité et à l'éternel, levant un galop d'étoiles dans la fumée grisâtre de l'univers. Et cet éclatement brutal de la disproportion, c'est nous au monde qui le racontons. Je marche sur une terrasse en ciment, un picoté de gravier, un raidillon de silex, dans l'embroussaillé de garrigues, le sable gris d'une mer lointaine et les galérons de la mer familière, sur des tomates sang de bœuf et des azoulées roses turquoises, des lauses d'un toit adossé à un mamelon de colline, ou le pencher des mauves à l'escalade des pics. Je marche dans l'humus d'une forêt de mélèzes, sur le feutre poussiéreux d'une moquette de couloir, dans le roulis bleuté d'une rivière, dans la pluie et la neige qui pétrit sa transparence en nid de blanc. Je marche dans l'entour inconnu qui limite mon corps et ainsi assigne mon ombre à ma suite. Je marche à l'envers du vent, quand le temps prend parenté de lui et de l'appareillement des bruits de nos poitrines avec ses sifflements dans la canopée ou l'étroit des ruelles, à l'envergure du souffle déployé au large des boulevards, à l'ample des cimes ou à l'insécable du ciel. Je marche avec, contre, à la suite ou à rebours des autres et de moi-même, dans l'alerte de l'amour et le difficile du temps, vers une bourrasque brusque, une spirale de nuit, un tourbillon d'air, de peau et de visage, dans le brassage de l'intime des bras qui balancent, entre le pas mammifère et la cadence de l'esprit à l'assaut de son éternité, épaules accompagnant le lancer des rotules, la pliure des pieds, la pose assurée des talons qui tiennent à la terre et à tout ce qui s'active, de muscles, de tendons et de sang sous la chair, boitillant,
oscillant, poussant jusqu'au degré du jour suivant un compas qui se referme. Je marche au radiant de ma vie et à l'équerre du coucher futur de mon cadavre. Je marche dans un début de siècle pâle, ses exactions, son bruitage de paroles impuissantes, ses délires ressuscités. Regardant des jambes jeunes lever leurs mollets, je vais, sans savoir ce qu'il en est, ni ce que nous sommes, vers le disparu d'une aube, où aurait eu lieu un banquet, une fête, un jour de délices et de fables qui se défait dans l'innombrable des pupilles. Allant à nous, par le mystère, au sens, dans l'insensé, dans les dédales de l'histoire, s'acquérant de désirs et de drames, comme sous le vent d'une boutique de foire, une attente interminable, et son debout depuis se lasse, une attente interminable, et son debout depuis se lasse. Merci.